C'était une autre époque. Allez, je vais m'installer. Avancez peut-être un petit peu, enfin, ou alors vous restez à l'ombre, c'est comme vous voulez. Ouais, c'est... Et tout ça à la main, hein, tu peux t'imaginer? Non. Quoi? Là, tu restes par là. C'est quoi que tu vois au-dessus de la porte du calvaire?